Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Xws li hnub no kuv tuaj ntsib nej no kuv kuj npaj tau ob peb nqe lus yuav coj los tham rau peb sawv daws tau kawm paub ua ke mus yom. Cov ntsib lus uas kuv yuav coj los muab rau peb kawm paub ua ke no xws li kuv yuav hais txog xab phob ntawm peb cov Hmoob uas peb nyiam nyiam leej game Free Fire na, ok. Tej zaum nej ib txhia nej kuj paub lawm, uas nej ho paub lawm los kuj thov zam txim ntawm nej thiab. Kuv hais no kuj hais phwm rau cov tsis tau paub xwb na, ok. Yog li ntawd kuv neb nam rau peb cov me nyuam Hmoob uas peb nyiam nyiam leej game hais tias yam uas peb yuav leej game ne kom nws muaj txiaj ntsig rau peb ntawd, qhov thib ib peb yuav tsum muaj lub hom phiaj na, ok. Yog koj yog ib tug neeg koj nyiam nyiam leej game koj yuav tsum tau muaj hom phiaj hais tias koj yuav ua li cas koj thiaj nrov npe, yuav tsum ua li cas thiaj tau ib tug neeg kheem koj, lossis yuav tsum ua li cas es yus thiaj li muaj koob nrov npe, thiaj li cov sij hawm, cov nyiaj yus teem game yus ntxiv npav coj los leej game ntawd nws thiaj li muaj txiaj ntsig rov qab los rau yus no na, ok. Tau kuv hais li no na yom, muaj ib txhia mas nws lam leej mus xwb nws tsis muaj hom phiaj dab tsi li na yom. Nyiam leej ces leej xwb na yom, ces kuv neb nam hais tias yog nej leej game lawm nej tsum muaj hom phiaj na. Yog nej tsis muaj hom phiaj hais tias yuav ua li cas kom yus cov sij hawm uas yus xiam mus rau ntawd muaj txiaj ntsig rov qab los rau yus no ces kuv xav tias nej tsis txhob leej zoo dua xwb os. Ok, cia thaum uas koj muaj koj lub hom phiaj lawm no ces koj yuav tsum los nrhiav kev kawm. Peb ua neeg nyob yog tias yus tsis kawm yus yeej mus tsis tau deb na. Koj txhob xav tias koj keej txaus lawm, koj tsis txhob xav hais tias hauv ntiaj teb no koj ib leeg thiaj keej xwb. Ok, koj yuav tsum mus nrhiav kev kawm. Kev kawm yeej tsis muaj hnub kawg ib tsoom kwv tij, ces yuav tsum mus nrhiav kev kawm thiab yuav tsum xav tias yog li ntawd yuav taug li cas mus thiaj li txog yus lub hom phiaj yus taab cia na. Ok, yog li ntawd nrhiav kev kawm yuav kawm li cas? Tam sim no yog xab mais uas thas xab mais lawm. Koj xav kawm dab tsi koj mus phim tom YouTube xwb yom. Koj xav tua yam hais tias koj xav kom tua huam keej, tom ntej no koj yog ib tug las tshas uas tua huam keej tshaj plaws, koj yuav tsum tau mus xob, mus kawm, mus nrhiav tom YouTube vib thi tua huam nws muaj ntau li ntau ne. Koj mus nrhiav tau koj mus xyaum, koj tsum xob ib qib zuj zus ib qib zuj zus tuaj mus txog thaum kawg koj thiaj li yuav mus cuag koj lub hom phiaj. Tsis tag li ntawd, yog tias koj xav tias koj lub hom phiaj koj xav tias koj xav ua ib tug nas kheem, koj yuav tsum mus nrhiav kev kawm kom koj muaj pas xab kas hais tias ua ntej yuav tau los yog ib tug nas kheem no ne, yuav tsum mus li cas rau li cas thiaj li mus txog yus lub hom phiaj yus taab cia. Ok, yog li thaum koj muaj kev kawm, koj mus nrhiav kev kawm tau los rau koj tus kheej, koj twb muaj pas xab kas lawm na, koj yuav tsum rau rau siab ua kom tau. Ok, yog tias koj pib lawm tiam sis mas koj ua txog nrab ces koj cia li nkees ua koj cia li tso tseg no ces ua no ces nws haj yam ua rau koj poob peev loj tshaj qhov uas koj tsis ua na. Ok, tas li ntawd yuav tsum ua kom tiav. Yuav tsum ua kom tiav na. Yog tias txawm tias koj ua mus ua mus koj ua tsis tiav ces nws yeej tsis muaj qhov mais dab tsi li. Kuv nyoj tua yam hais tias muaj ib co, qhov no yog qhuam cim na, muaj ib co me nyuam Hmoob lawv tau hais rau kuv tias ua cas lawv leej game ne lawv niam lawv txiv yuav tsis nkag siab lawv li, yuav cem lawv luaj li. Tiam sis kuv hais qhov nej niam nej txiv cem nej yog lawm na. Vim li cas kuv hais tias yog? Vim rau qhov hais tias nej twb ua tsis tau ib qho los rau lawv pom li ne, hais tias leej game no nws muaj txiaj ntsig rau yus tus kheej npaum li cas na yom. Hais tias leej game no nej puas tau nyiaj tiag na yom, nej tsuas yog leej dawb dawb pov tseg mus xwb na yom. Nej twb tsis muaj lub hom phiaj tias yuav txiav clip los tso YouTube, tso TikTok tej, tso Facebook tej kom tau nyiaj li na yom. Nej tsuas yog leej ne, twm game twm npav es leej xiam sij hawm dawb dawb pov tseg xwb na yom. Ces nej niam nej txiv cem nej yog lawm os, vim rau qhov lawv twb tsis pom nej ua tau ib qho zoo na. Ho yog nej cov uas nej twb ua tau lawm no mas kuv xoom xaws nej, Xum xav nej yom, hais tias nej yog ib tug qauv rau peb cov me nyuam Hmoob tau kawm. Zaum no kuv pom kuj pom coob coob kawg, muaj ib txhia lawv kuj pib ua zom zaws tuaj lawm thiab. Vim rau qhov tias muaj nej cov nej ua tau ua ntej ntawd na, es lawv thiaj pom nej, lawv thiaj li caum nej qab yom. Kuv kuj xum xav nej cov nej ua tau lawm na. Tiam sis kuv hais no hais rau cov tseem tsis tau paub dab tsi na, es tsis xav dab tsi li es niaj hnub twm npas mus lib kem xiam sij hawm xiam nyiaj dawb dawb pov tseg xwb na yom. Ok, kuv xav hais rau peb cov me nyuam, cov me nyuam Hmoob yom, uas nws nyiam lib kem, cov tub kawm na. Ok, hais rau cov tub kawm hais tias koj tseem kawm ntawv thiab koj ho nyiam lib kem thiab no mas kuv xav kom peb lib kem no mas ntawm kuv tus kheej na yom, thiab kuv ntsia cov neeg txawv teb chaws mas lawv kov muaj sij hawm na, yuav tsum kov kom muaj sij hawm os. Tsis yog hais tias yuav kov tas hnub tas hmo es tsis mus ua noj ua haus tsis mus kawm ntawv li, nws ua no ua rau koj haj yam poob qab deb xwb na. Ces koj yuav tsum kov kom muaj sij hawm, koj yuav tsum cav hais tias thaum 7 moos tsaus ntuj noj hmo tag kov pom los sis thaum lub sij hawm twg koj vaab na yom. Lub sij hawm twg koj vaab es koj mam li mus kov na. Koj tsum cav ib lub sij hawm rau koj kov, koj tsis txhob tias yuav kov tas hnub tas hmo es tsis mus pab cov laus ua hauj lwm, tsis mus kawm ntawv li, qhov no yuav ua rau koj poob qab deb na. Ok, yuav tsum cav kom muaj sij hawm rau yus kov, thiab yuav tsum tsis txhob kov heev thiab. Kov los kov muaj sij hawm thiaj li tsis xiam xub phaj ntawm yus na. Kov kem no mas yog tias koj kov tas li no nws kuj muaj phoom kab thab rau koj thiab. Qhov ib tuaj yog koj cov xaiv tas no nws yuav xiam vim rau qhov tias koj kov ces nws yuav ci tuaj rau koj lub qhov muag na yom, ces cov xaiv tas tsis tshua zoo ces yuav xiam na. Tiam sis mas yuav tsum kov kom muaj sij hawm thiab koj yuav tsum ua li kuv hais no, koj thiaj li tsis nkim koj lub sij hawm mus na. Yog tias koj tsis ua li kuv hais no ces koj kov pov tseg, koj tej nyiaj tej sij hawm ces pov tseg dawb dawb xwb, tsis muaj nuj nqis dab tsi los rau koj li os. Tos kuv hais li no rau qhov tias kuv pom peb cov me nyuam Hmoob na, kuv kuj tau mus noog hais tias koj lib kem ne, koj lub hom phiaj koj yuav xav li cas. Xum coob na teb los hais tias tsis paub dab tsi li, tsuas hais zoo lib es cia li lib xwb. Ok, cov no na, kuv hais mus phwm rau cov no na, vim rau qhov tias lawv tsis muaj lub hom phiaj li. Ces kuv xav kom peb cov me nyuam Hmoob sawv daws, cov peb nyiam nyiam lib kem na, nyob li neeg txawv teb chaws mas lawv muaj cov tau nas kheem, muaj cov tau nrov nrov npe lawm na, ces lawv niam lawv txiv yeej nkag siab txog rau nrab no thiab, ces lawv niam lawv txiv thiaj li tsis cem lawv. Peb cov me nyuam Hmoob mas tos peb cov niam cov txiv lawv cem cem los vim rau qhov peb tsis tau ua kom lawv pom hais tias kev lib kem no nws kuj tseem ceeb thiab nws yog ib qho kib las online xwb na yom. Kev lib kem no mas nws yog npaj plias kis las ncaws npas tej, tiam sis mas nws yog nrab online lawm xwb os. Ok, ces cov tsis nkag siab ces lawv xav tias lib kem ces yuav tsis tau dab tsi li, xiam sij hawm xiam nyiaj dawb dawb xwb, tiam sis mas yog cov nkag siab ces lawv yuav tsis xav tsis hais li no thiab yom. Tiam sis peb yuav tsum ua kom lawv pom hais tias yam peb ua no nws yeej muaj nuj nqis thiab muaj txiaj ntsig ib yam li. Xav kom peb ib tsoom Hmoob sawv daws nej pom daim video no thov nej pab muab share mus kom thoob plaws peb cov me nyuam Hmoob uas peb nyiam nyiam lib kem Free Fire na. Es xav kom nej txhua leej txhua tus yuav tsum ua li kuv hais no, yuav tsum muaj lub paub mais thiab koj yuav tsum, yam koj ua ntawd na nws muaj txiaj ntsig rov qab los rau koj, mas koj thiaj yuav tsis xiam sij hawm xiam tej nyiaj dawb dawb pov tseg mus na. Ok, yog tias koj tus kheej koj tsis muaj dab tsi, koj tsis muaj tswv yim dab tsi li, koj tsum mus kawm. Yog koj tias koj tsis nyiam kawm li, koj tsis nyiam, tsis muaj kev npau suav dab tsi li no ces kuv neb nam hais tias koj cia li tso tseg txij hnub no mus na. Yog koj tsis muaj hom phiaj dab tsi li na, ok, koj kov mus yuav tsum xiam a na qhov ntawm koj xwb xwb li os. Yog koj yog ib tug tub kawm es koj cia li niaj hnub kov kem, koj tsis mus kawm ntawv, koj yuav tsum xiam a na qhov xwb xwb yom. Tej cov tsis kawm ntawv los ib yam nkaus. Yog tias koj tsis muaj hom phiaj, koj los cia li lam los kov xwb ces kuv tsis neb nam tias hnub no koj cia li tseg kiag na. Ok, yog tias koj muaj hom phiaj, koj yeej xav nrov npe, xav kom koj keej, xav kom koj tau nyiaj, yam koj ua ntawd nws muaj txiaj ntsig rau koj, ok, kuv neb nam rau koj mus kawm ntxiv kom koj muaj pas xab kas thiab mus ua kom koj nrov npe. Ok, yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, thaum kawg no kuv kuj ua tsaug rau nej lub sij hawm uas nej los saib kuv qhov video no thiab. Thov nej pab kuv like, kuv share thiab kuv subscribe rau kuv thiab. Phwm hais tias tom ntej no kuv yuav ho muaj kam lees cai los ua clip video rau peb saib lawm yav tom ntej thiab. Thov nej pab nias lub tswb rau kuv thiab, kuv tso daim video tshiab nej thiaj li pom na.